Боже, пильновать, Боже, пильновать, каб ведьма не заламала, каб ведьма не заламала, каб ведьма не заламала, коров молока не отбирала. За яе белую пасеку. Да цяпер купайлу, заўтра я поедем, девочки, зялёны гай, да поем, девочки, ваночки, ваночки, сваймо потягну, купайлу, купайлу, своей матушцы, купалицы. Добры дзень яшчэ раз усім. Мы сюды сёння прыехалі, ну, з нагоды Купалля, таму што я, уласна, ездзіў па экспедыцыям, даследаваў гэтае пытанне, як у Люсіне спраўлялі гэтае свята. Знайшліся нейкія відэаархівы, і сёння мы б хацелі аднавіць максімальна прыбліжана гэтае свята, як святкавалі менавіта тут мясцовыя. Цэнтрам усей дзеі гэта будуць дзве лялькі, якія робяцца з траў, шыюцца на іх адзенне, робяцца і вянкі, кладуцца на вогнішча. Пасля разам з імі вогнішча падпальваецца. Лялькі Купайла і Купаліны. І робіцца з жыта жатага, бо это некалі тут рабілі, я запісаў это і ў Палоні, і ў Малькавічах было запісана, што рабілі ведзьму з жыта, тоже шылі яе адзежу і абносілі касцёр перад падпальваннем. А пасля вязлі і тапілі эту ведзьму у знак таго, што мы там яе перамаглі. Таму зараз дзяўкі хай назбіраюць травы нам разнатрав'я і робяць дзве лялькі невялікія, вот такіх памераў. Ну, невялікія такія. Лялек, мы зараз зробім ім адзежу. А там ляжыць нажатае жыта, будзем рабіць ведзьму. Ну все это, конечно, под нашей любимой песней. А вы пойце. Загорела Купаелу, на горы, заехала Михайлу, Кто впереди больше? Заехала Михайлу, Ну, точно, если не сено. на Далі що? Куди мені йти? Все, опять. Желтый чай. Вот песня. Да, она у нее желтого цвета. А до речі, я там на братівщина жовтий цвет. На братівщина Татуаж. Ні, на братівку синій цвет. Меняем. На братівку. Ну так и она девка. Голова больше. А наоборот. Ну, на братівку. Ну, у меня, допустим, все цвет головы. Больше цвет. Понимаете, с размером головы. А давай память. У вас антенна. Раненько. Ехало, ехало, на коню, молоко, на землю. Положило головеко на землю, вийшла мати пекатю. Ой, вийшла мати Ой, сині, сині, їхало, Иди домой. За кого ти голову Положив я головико за дівку, за заєвілою посічку. Що, ведьмою обняшли, пошли ми її поїдемо на Задубенське втопим. Щоб вона не робила шкоди цілий год. У вас є своє. Тут ближе. Її згори. Молоки в коробку. Да, молоки в коровку не отбирала. Або з собою забирається. Ведьму утопять, а ми що робимо? Святкуємо. Гуляємо, Ну, співаємо, карагоди водимо. Калі ласка. Закопає ляночка, невеличка. Да не выспалася девочка, да ягодки брала, Да ягодки брала, травала. А давайте.